Syedara meutuwah, Abu Ibrahim disuruh pulang oleh Abuya Muda Wali. Ada kisah menarik yang ingin admin ceritakan antara guru dan murid. Abuya Muda Wali menyuruh pulang Abu Ibrahim dari Dayah Darussalam Labuhan Haji. Bak saboh uroe, Abuya teungoh neududuek deungon para santri, teungoh neucerita-cerita dan bahas masalah kitab. Timbullah dalam pikeran Abuya, neukalon 'et na ka takzim Abu Ibrahim terhadap gurée. Abuya Muda Wali pada suatu hari lagi bercerita tentang membahas masalah kitab. Timbullah dalam benak pikirannya yang bahwa beliau ingin melihat setingkat mana takzimnya Abu Ibrahim Wela terhadap gurunya. Abuya, Teungku Wela, keunoe neujak siat ilée. Teungku Wela, ke sini sebentar. Teungku Wela, nyoe pat lôn Abuya. Baik Abuya. Neubeudôh droeneuh jinoe neujak beuet batée raya nyan sigoe. Teungku Wela, tolong angkat batu yang besar itu sebentar. Gét Abuya, baik Abuya. Mandum ureuëng teukhém kareuna bak adat han mungken sidroe manusia ék jibeuet batée ukoran nyang that raya, memang mustahil. Tapi Teungku Ibrahim Wela neujak beuet. Semua teman-teman Abu Ibrahim tertawa karena pada lahiriah tidak mungkin Abu Ibrahim sanggup mengangkat batu yang besar itu. Mustahil terjadi. Namun Abu Ibrahim tetap mengangkat batu tersebut. Abuya, pakon neukhém ureuëng droeneuh? Kenapa kalian semua tertawa? Santri, kiban han teukhém Abuya, neukalon kok bangai jih. Ka jiteupeue nyan batée han ék jibeuet, tapi dikarat cit, maka jih han jeuet sapeue, meukitab tan jeuet, jawab sidroe santri. Bagaimana kami tidak tertawa, Abuya? Bodoh sekali dia. Udah tahu batu itu besar, tidak mungkin bisa diangkat, tetapi tetap saja dipaksa angkat, makanya dia tidak bisa-bisa belajar. Kitab pun dia tidak bisa membaca. Salah satu santri menjawab. Dalam keadaan beungéh, Abuya neujaweueb. Dalam keadaan marah, Abuya menjawab, "Nyoe kheueh nyoe nyang jeuet keu ureuëng, nyoe ureuëng jih hana peutimang peue nyang lôn yue hana jibantah. Adab jih dan takzim terhadap gurée jroh that." Santri teuiem, terdiam. Inilah manusia yang menjadi manusia, karena dia tidak banyak bergaya, apa yang saya suruh dia tidak pernah membantahnya. Adab dan takzim terhadap gurunya sangat baik. Semua santri terdiam semua. Abuya, Teungku Wela, beudôh jinoe droe, bungkôh tah jak woe u gampông, bék lé jinoe di dayah. Droeneuh han malém, jak woe keudeh u gampông. Gét Abuya, neujaweueb Abu Ibrahim. Teungku Wela, hari ini berkemaslah semua pakaianmu, jangan tinggal di dayah lagi. Kamu tidak alim, pulang sana Abu Wela. Baik Abuya. Ureuëng nibak masa nyan hana neumuphom pakon neuyue woe Abu Ibrahim Wela. Semua orang tidak habis pikir kenapa Abuya menyuruh Abu Wela pulang. Geupike lé ureuëng nyoe geuuse dari dayah, sabab ka treb geubeuet tan jeuet sapeue, padahai maksud Abuya geuyue gobnyan han malém, tapi jeuet keu sidroe wali Allah, sidroe ureuëng nyang le beureukat dan keuramah. Dikira oleh mereka diusir dari dayah, sebab udah lama belajar, tidak bisa apa-apa. Padahal maksud Abuya disuruh pulang karena Abu Wela tidak alim, tetapi Abuya tahu kalau Abu Wela akan menjadi seorang waliullah, satu orang yang banyak berkah dan keramah. Dokumen almarhum Abuya Jamaluddin. Syedara meutuwah, dari cerita nyoe jeuet tacok keu bahan reunungan, bukon iéleumé nyang besar harus kita banggakan, tapi adab nyang leubeh utama. Moga beujeuet keu manfaat keu geutanyoe banmandum dan peununtut iéleumé. Wallahu a'lam, wassalam.